です。お疲れ様です。こんばんは。あ、あれ、星で今日、バヌッチ先生発表するんでしたっけ少し。確かその予定でしたよね。ねそれ、どっち先がいいかなじゃあ、バヌッチ先生発表してもらおうか、先に。そうですよね。そうですね。そうん。したら、木村先生、じゃあ、先にちょっとバヌッチ先生発表して、はい、時大丈夫です、間見て大丈夫です。少しやるっていう感じでいいですかね。大丈夫です。はい、ね。はい、大丈夫です。日本とブラジルの友好のために、ちょっとそうしますか、じゃあ。はい。よしと。じゃあドクターバヌッチ、it's time for your presentation. Are you ready? OK かな。まあなんかオーディオがま接続、だっぽいですね。オーディオがまだかな。音声がまだ接続されてないみたいであ、す。本当そうなんだ。回線が悪いのか。ちょっと待ちますか。はい。なかなかあれ、なんかちょっと、回線がうまくいかないですね。そしたら、やっぱり木村先生やってもらってもいいですかね、じゃあ。それであ、あれば。いいですかね。うん、途中で出てきたらまたやってもら多分ね、放射線何分ぐらい予定やってたんですかね。10分か15分ぐらいですか。多分、いや、そうですよ。多分そんな感じでしょうね。なんね。か、この間の日本航空外科学会で発あ、表したそこそこ、それ10やつだ分ぐと思います。らいだな。ええ。じゃあ、木村先じゃあ、生お願いします。とりあえず今日の部分をチャラっと言って、もし、バヌッチ先生が、とかが会えば、そこで終わりで、次あ、回 Q&A って感じにしましょうはい、か。はい。はい、大丈夫です。わかりました。はい。じゃあ、進めていきます。はい、前回の話の、続きで、ちょっと待ってくださいね。いいですかじゃあやっていきます。前回の続きなんですけど、まあ、文章をちゃんと記録しなきゃいけないよということで、4つのカテゴリーに分けて、記録をきちんと、取っておきましょうということです。で、一番最初は、初診時の、病歴聴取から、評価による、情報収集段階、より、開始をしますということで、診断の確定も含みます。で、その後、治療選択肢、リスク、費用に関する説明中も記うん。録を継続し、外科的処置及び、補填処置を含む治療、過程の記録とその結果も作成、そして経過観察、維持管理のためのライン結果やその他の、治療接触を含む、継続的ケアについても同様の、詳細さで記録すべきであると。そして、Banucci, so for the first time, I finished this uh, uh, legal and ethical article, and next it's for your time. Okay. おうおうおう大丈夫です。そしたら、続けていきます。それで、その後、あらゆる検討の基礎となるこの文章がですね、患者の状態や生活習慣のあらゆる側面も評価をすべきであるということで、第一段階である問診、は、患者の受診理由からきちんと書かなきゃいけないと。うん。で、その後、患者の診察では一般的な状態、具体的な状態、そして全身疾患の、全身的な状態から口腔外の状態、口腔内の検査の状態と、どんどん記録していきます。で、計画立案には、リスク評価をプロセスの一環として組み込むべきであって、特に、ERA と、それから SAC 分類システムというのが、
ITI の方にはあると思うんですが、そういうものをきちんと使って、リスクを明確化することに使ってくださいと書いてあります。で、これは、外科のフェーズなんですけれども、投与または処方された薬剤の種類、投与量、投与き、経路、そして外科的なアクセス方法及びフラップ形成方法、最終的な、総閉鎖法、術後の指示事項とケア計画、それからインプラントに関連したことであれば、インプラントの部品、ロット番号、スクリューのネジとか、そういう部品ですね。それから移植剤や膜、手術に記録した挿入トルク、または ISQ 値。この辺を書きましょうと。そして、これは、補鉄の段階なんですけれども、投与された薬剤、麻酔薬や、プロズンティック、そうか。麻酔薬や抗不安薬、抗生物質、薬剤名、投与量、投与経路、そして印象技巧や材料、統合記録の手順、色調選択、心理的ニーズや患者さんの要望などを文章化すると。それから歯科技工に送付した指示書の写し。インプラントに関連したことであれば、インプラントの印象材、補鉄物を装着する段階に進むのに必要な安定性が達成されているかどうかということをきちんと確認しておかなければいけないと思います。で、補鉄、これ納品のフェーズなんですけれども、補鉄物が装着される際、集約剤の情報、補鉄物の適合性、接触点、光合状態、親微性の評価、インプラントコンポーネントの詳細、アバットメントスクリューのトルク値、補鉄物の保持方法、セメント固定や、スクリュー固定であればトルク値、スクリュー固定補鉄物の場合、補鉄物内のスクリューアクセスチャネルを閉鎖するために使用した材料についても記載をしましょう。治療後のベースライン記録に関してです。初期、骨レベルを記録するためのレントゲン写真。そして口腔内の、臨床的外観を記録するための写真。近親遠心狭側絶側の4の写真における、インプラント周囲の単心深度。それから、使用すべき、技術って書いてますけど、テクニックと器具を含む衛生指導。これは多分指導に際しての補助的清掃用具の使い方ということですね。で、継続ケア計画と定期的なメンテナンスの間隔について記録をする。そして定期検診の予約時には、合併症リスクに基づく、間隔設定、そして治療予約と同様の注意を払って、文書化をするということが、継続して管理していくということが大事だと思います。歯科記録の保存に関しては、ほとんどの管轄区域では、訴訟当事者が裁判所に訴訟を提起できる期間について法的に制限が設けられています。時効期間は、維持法関連事項で通常10年未満。日本ではどうなのかちょっとごめんなさい。ちゃんと勉強してないですけれども、どうも、10年未満が平均10年未満のようです。で、時効期間は患者さんが問題に気づくまで進行しない。発見日は、治療終了から数年経過後となる場合がある。未成年者の場合、この期間の起算点は成人に達するまで開始されない。原則として時間の経過とともに保護が確実ではないため、患者様の、歯科記録は可能な限り長く保持すべきである。感覚区域に関する具体的な助言については専門団体に相談してくださいと書いてあります。で、今回の学習ポイントです。歯科記録は歯科医師と患者の関係に関するあらゆる側面を記録する法的文書です。患者歯科記録に記載されている情報は完全かつ正確であり、適時に、記録されなければなりません。適切な、患者記録は患者さんの苦情や、法的措置に対する最善の防御策であり、継続的な同意の証拠を提供します。患者のインプラント治療の全段階、初診から治療実施、継続ケアまでを詳細に記載することが望まれます。患者歯科記録は可能な限り長期にわたり保管すべきであると。そして注意義務と倫理的義務です。患者同僚、そして地域社会は歯科医療従事者に期待を寄せている。注意義務としては、患者に対して責任として、適切な知識、技術、注意を払うこと。
あなたと患者との間で暗黙のうちに結ばれている法的拘束力のある合意です。倫理的義務としては、倫理とは専門職として所属を定義する一連の規則を示します。歯科医療の適切な行為、実践に関する規則や基準を遵守する義務、歯科医療の適切な実施または実践に関する規則または基準を遵守する義務として、倫理的義務が発生します。注意義務としては、現地の規制及び判例に従います。以下含む可能性が高い。正確な診断を行うこと、治療選択、リスク、利益、費用に関する偏りのない証拠に基づいた助言を患者さんに提供すること、適切な警告の、提供、それから、許容される水準での治療の提供、これらの義務を履行しない場合、規制当局による措置や民事訴訟の対象となる可能性があります。倫理規定としては、患者に対する義務の例として注意義務、エビデンスに基づく治療の提供、最新治療の維持、最新の知識の維持、自身の限界内での診療実践など、同僚に対する倫理義務の例としては、紹介元医師に報告、他者が行った治療に関するコメント、事実関係に限定し、意思表明を控えること。地域社会に対する倫理義務の例としては、期待に応える努力、そして専門職の評判維持、真実かつ適切な広告、主な学習ポイントとして、治療義務とは、患者を治療する際に適切な知識、技能を、注意を払うべき、あなたの責任である。この責任は、臨床医と患者の間で暗黙のうちに結ばれている法的拘束力を持つ契約の一部である。倫理とは、ある職業の構成員としての、立場を定義する一連の規範を示します。これらは患者、同僚、そして社会に対する特定の義務として具現化されます。医療水準を満たさないこと、または患者に対する責任を果たさないことは、法的責任や過失の申し立てにつながる可能性があります。今回のモジュールの概要です。あらゆるレベルの政府が歯科診療を規制する法律を制定することができ、判例法上の、決定も歯科診療に影響を与える可能性があります。法令遵守を確保するためには、自身の診療に対す、適用される法律を認識しておく必要があります。インフォームドコンセントとは、患者が特定の治療を受けることに対する自発的かつ継続的な同意を示します。インフォームドコンセントの基礎は、治療の目的、性質、予想される効果とリスクについて患者が十分な知識を有することです。適用可能なすべての治療選択肢を患者に提示し、客観的に議論すべきであるということで、最後、もう一つですね。歯科診療記録は初診時の患者情報から治療計画、治療実施、継続的なケアに至るまで、歯科医と患者の関係の関するあらゆる側面を記録する法定文書である。適切な患者記録は患者さんの苦情や法的措置に対する最善の防御策であり、継続的同意の証拠を提供します。歯科診療記録は可能な限り長期にわたり、保管すべきである。治療基準や患者に対する倫理的責任を満たさない場合、法的責任が生じる可能性があり、また、過失の申し立てにつながる可能性があります。ということうんで、うん。ちょっとごめんなさい。長く、だらだらと話してしまったんですが、これ少し難しいの。問題どうする？問題やるんじゃなくて、バヌ先生にあれしはい、馬ようか、じゃあ。主先生に。行こうか。でもこれ、木村さんのお母さんやってるあれみたいだね。コーディネーターみたいな話じゃないこれ。ね。まあまあ、そうですねね。え。ねえ。だいまあ、たいやっぱり、すごい大切なことばっかりだよな。インプラントだと、まあ、それなりに自費治療なんで、うん。ねえ。大ま切な内容だよあ、ね。基本的にね。そうですね。やる前に。なかなかいい感じ。ただ、バヌ先生やってもらおうか、じゃあね。So, Vannucci, can you start? Okay. I show you some cases that on the final situation converted in imprudence, malpractice, and negligence. So I show you some pitfall cases of other colleagues. Okay.
Mhm. Can you have the right of sharing right? I'm trying here. Mhm. Did you see? Or we can't see. あ、多分、オッケーオッケー。多分。Okay. Correct? あ、でも、Uh, Did you see? wait a Did you- moment. 海、We 海 we 底 can プ see レ the ー、black. ブラジルと日本 Did だ you から。 see? Not? Uh, ハワイぐらいかな。black It's blank. black. Okay. Just a minute. あ、来た来た。うんお、敵。I Not can see. I can see. legal proceedings. おー、かっこいいね、これ。こうなってくる Mm-hmm. うん、これパワーポイントなんだ。Okay. あおー、It's just a minute. It's correct. Yeah. Yes, yes, yes. Like in Japanese, it's correct. Yes, yes. うん。Yes. Good, good. うん、 Well, すごいね。case one. そう、So 傘が。 if you look at this case one, the profile initially is probably correct Mm-hmm. from the lateral. A little bit overbite and overject. Mm-hmm. However, aesthetically, is very, very compromised. Mm. When you see the implants, う look, ん so あ you have a Mm. problem in occlusion here. うん Mm-hmm. The dentist, the initial planning was to do in a protocol. However, his result in this one. うん。 Mm. こんなんだ。あれあれこ Sorry. れうん So malpositioning of the implants うん here. Mm-hmm. And look うん on the tomograph. So Wow. it's very, very incorrect position that results in malpractice, imprudence, and negligence. Awesome. Mm. This next case is worse than the first one. Look this in the model, the Mm-hmm. positioning of the implants on the maxilla and mandible. あら。 Mm-hmm. どこ Wow. うん Wow. So the problem we have the in this case the osseointegration happened, but it happened in very, very bad position. So look at this one. うん So not to justify this position. Mm. In this case, well, when I have elderly patients, we must be very, very careful Mm-hmm. doing fracture. So if you want to do a protocol here, you must do a fixation bar that go very, very all over the mandible to avoid the fracture under during the surgical procedure. Mm. However, if you want to do, for example, here, overdenture, for example, you can use two implants. However, you have the affloration of the mandibular foramen. Mm-hmm. So look at this one. The problem with the prosthesis, very, very incorrect implant position. Wow. Fail. This one is a very famous case here in the south of Brazil. The dentist look on the lip inversion. So look this one, the Mm-hmm. incorrect
midline. Mm-hmm. Here one. The most Mm-hmm. problem was the dentist was very, very violent aggression to the patient too, and have a very psychological problems. The doctor has psychological Mm-hmm. problems. He was arrested. Arrested. Yes, yes, yes. Unfortunately, but the law is the law. And so look at this one. So Oh, everything wrong here. Position, midline, and it's impossible to the patient to use the masticatory system with this kind of prosthesis. Wow. This case one is very, Wow. very, very, very difficult. oh, So I have the proposed for the patient, and when they came to me, two situations here. One is remove this one. However, the implant was very, very long. So to remove this implant is very, very difficult because you have 2 or 3 times to uh, use the bone graft here to recorrect the position of the anterior maxilla. However, one possibility here is do the osteotomy, like orthodontic surgery. So you must osteotomy on the region of anterior, posterior, and repositioning with a mini plate. Mm-hmm. It's one position. However, the treatment was very, very expensive for the patient, and he declined. Was the best situation to do. In this case, one look, this is the area. Mm-hmm. So they have the inferior lost implants here. Mm-hmm. However, look, Wow. we have a very, Wow. very depression here. Mm-hmm. It's not important if you use, for example, the best implant, in my opinion, in the world is Straumann. Use the best implant, but in incorrect position. So we have many problems here. Mm-hmm. You must have this depression. You must have Mm-hmm. recorrect this depression first, but Mm-hmm. the position have damage the lateral portion of the canine. Mm-hmm. So looking the depression here, looking the lesion caused here. So if you look, the first one, it's osseointegrated, but it's incorrect position. But the damage, the best damage was here in the posterior area. So in the second time, for the correction, bone grafts here, and in sequence implants for the correction. In this case, is orthodontic surgery. Look, the patient is not so bad, but is not very, very pretty profile. However, after the orthodontic surgery, the patient came very, very old. So if you look for the disaster here, you look this one in posterior area. So when you manage the position of the bones, is each millimeter you must repositioning as a consequence of the soft tissues too. This is the most important to say. So this was completely failure here. In this case, is a young patient to do orthodontic treatments.
So they start Mm. very early. So this one, many years using orthodontic treatment and Mhm. was very, very failed. So nothing about the bone. Mm. He lost bone during the orthodontic treatment. So if you look the orthodontic models, the patient is a class 3. So a skeletal problem. So this is orthodontic or orthodontic treatment plan. So many orthodontists here in Brazil do the compensation to avoid orthodontic surgery in cases. So the problems comes after that you have no results for the patient. Here. So the patient's final results is this tragedy here. So you have to force the bite in anterior. You have these spaces and lost of all the bones. That's it. Mm. Hmm. Thank you. So all cases, all case, all patients came to your clinic and Yes, you. I work as a legal proceedings with the judge, and Oh. we asked for to do a report for the Mm-hmm. situation. Mm-hmm. And I work besides surgery for since 2009. So I Mm-hmm. made over 500 legal proceedings for different kind of situations, accidents, Mm-hmm. malpractice, Mm. legal problems between incorrect documentation from patients and from dentists. So if you have a very, very clear documentation, clear treatment planning, proposals, and you pointed a very important thing. I don't know how the time in Japan, but here in Brazil, since the detection with the problem is 3 years to inform. So I work from 3 times of the procedure, for example, in my clinical practice. Mm-hmm. Laminasis is important. After treatment planning, 2 or 3 options Mm-hmm. for the patient. Okay. So you have treatment options and treatment contracted. So if you have option 1, 2, and 3, but the best is the option 3, for example, but the Mm-hmm. patient choose the option 1 is must be in a contract. So you have a contract file and do so the objective and the result is a very thin line, is very difficult because fail, as I said, fail is not guilty. Is every one of us have failed, lost implants, but it's must be clear the possibility of the situation occur to have a better possibility of results. Mm-hmm. Is a very, for the patients most times is a very stressful, and we have some cases if the patients loses the vision from the incorrect orthodontic surgery, for example,
Mhm. losing temporomandibular joint possibilities. So many disastrous case because examination is very important. You have very well reported, very well planned. This is the most important today. It's always. Mhm. うん。Thank you. I've never seen the case like such cases in Japan. Yes. I've never seen. I don't know because I started, for example, surgery 30 years ago. Hmm. So we have every year is a path. Every year is a path. You must go in slowly, improving your practice, Mm. improving. Mm. So in that time, I don't know in Japan because in Brazil they started doing specialization in implant dentist. But in my point of view, implant dentist, for example, is a possibility of treatment. うん。Mm. I know that's a science. Mm. It's important, but is a part of surgery. Is a part of prosthesis. Is not specifically is specialization. So we have a Mm. recent dentists have many difficulties of clinical overview of the treatment. So if you have a very good overview of the patient. So you go to the options. Mm. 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 I think It's so. my point of view. Mm. Thank you. なるほど。うん。たくさんあるね。いや、なんほほかあんまり見たことなかったですね。星先生のとこそんな来ますか今みたいないケース。やー、まずない、あんまりないですそんね。なにね。うん。あんなにすごいうん。のはないな。ドクターマッチ、do you work in private office? Hmm? Or university or private office? You work Yes, I have, private office? that's my private talk. Private I office. have a surgery room, うん。and I have a friend that works with me. う She's ん。an orthodontist, う andん。we ああ。work together. He and I work in a hospital too. うん。そっか。それで来るんだね。うん。ね。うん。大変だな。はい。そしたら、じゃあ、来週で終わりでいいかったでしたっけ、木村先生。はい。はい。来週問題からやるような感じとかでもいいですか、じゃあね。わかりました。はい。はい。はい。じゃあ Next 今 time 日、Q&A. ね、はい。Okay. ドクターマジサンキュー。サンキュー for your はい。presentation. ね。ためにどうなりました。もありがとう。Thank は you. い。あ、Thank you ありが very とうございま much す。yeah, forは friendship い。and opportunity. a は lot い。of Thank you. interesting cases. なかなか興味深いね。あうん。れですね。はい。それではまた来週よろしくお願いします。はい。あはい。りがとうはい。ございました。はい。ありまたよろしくおがとうございます。あり願いしがとうございます。ます。ありがとうございま Atéす。Have a nice weekend. Have a nice weekend. Thank you. Thank you, thank you. Thank you.